sõduri siis kott on see siin. No ja see on siis sõduri kruus niimoodi vanasti vöö peal. No siin on ka mingisugune mürsu ots veel ja siin on tagumine turbiin ja sütik. No siin on veel üks ka mingisugune mürsu või hüls. No see on nagu ütleme haariks püssapadruni, aga ta on suurem. No see on siis gaasimaski tops on see. Siin käis see vanasti gaasimask sisse. No. Siin see puhastus värk ja siin et ongi veel alles siin need filtrid käisid siia sisse. Siin isegi needki alles veel. Ja, aga siin ei ole sellist torbitat, mis siia sisse käib. No, siin on veel, no, see on ka mingisugune siis täägi tuppe ja siin on mingisugune tääk veel olnud. Ja, siin oli aasta arvu peal, aga ei näe hästi aasta arvu, mis aasta oma oli. See kuski oli küll, aga ei näe küll siin hästi. Ja mis maa oma on, aga praegust ei ole hästi näha seda. Et see oli ka siin peal küll näha. No see on siis mingisugune püssad toru olnud, aga see on siin otsa maha lõigatud ja siin käib ta vindiga külge siin luku ja juurde ja siia läheb siis paru sisse. See on siis jahipüssil siia käivad kukat külge veel taha. Siin on osa värki puud, see on nagu püssi tagumise osa värk. No siis siin on ka need mürsu otsad veel. See ära ei pole õhke nii siin on pikemalt. No siin nagu ütleme seegi. No, siin see ei ole sellegi vist, aga no, ütleme samasugune. See on ütleme samasugune olnud, jah, aga ta on natuke teise võõduga selliga. Ja siin otsa käib sütik. Siin otsa läheb veel sütik otsa. No, see on praegu sama siia pandud. See nüüd noh söögi anumad läksid siia sisse ja see läks ka vöö peale. Ma said süüa, selle on suppi või siuke, mis oli niisi, et siit nagu söödi sellest. Kuljused. Kannas siia kaela, nii vastate ja niisi jõulid ajal. Talvel ikka sööti neid, aga noh, seal üleval on siis hobuse look veel. Siin on ka muidu see, mida saad kammida hobust niivis siin selle. No see on siis vehpri ots on siin. Siia läheb pikk puu taha, nagu hobune vahel läheb. No need on siis nagu saani otsa ilustuse need liissud. No siin on siis väitsed habusele. Habuse väitsed on need. Siin veel. No siin on habuse raud. Siin on vanski reh lihtsalt olnud. Ja siia läheb kodarad ja rumm läheb veel sisse. See on palju vitsast tehtud, et ratsutamise habune paremini kiiremini edasi läheks. On selle jaoks palju vitsast tehtud piits. See värki ei olegi nii praegust koha. Ood? Noh, siis võtame need siis. No siin on need vanaaegsed aida lukud. Siin mitut sorti meid siin. Need ka siin on võtmed ja mitut sorti aida võtmeid veel. Siin on need siin käega surud peale, siis saad lahti. Rõhtad, aga see praegust ei liigu. Ja siia siis läheb käia ketas otse. Ja saad mitut sorti kiirusega panna, jah. Et on selle jaoks. No siin on ka kühpleid mitut sorti, need on ukse käepide ja siis on nagu aiakäärit ja sirbid ja siis on seal kõverne saeraud, millega ekseldatakse peete või kartulit midagi peeneks, et loomale anda. No see on ka mingisugused nagu hangud lihtsalt. No see on ka seipa pihid ja kirves ja raud rehad ja
No see on põlluteoriist, ta on kas kõpla asemel ta päris hea no, käeotsas niiviisi. Et siin on ka neid igasuguseid papihti veel. Siin on ukse käe link veel olnud ja neil. No siin on ka, et see ukse käepide nii, siit nagu vajutad, siis see tõstab teiselt poolt linki üles. No see on siis võsa raiumise jaoks see kiin niiviisi, et siit on hea kinni võtta ja siis raiuda võsa. Ja noh, sellega lõigati ka vanasti turvast veel, siis mättaid, nii turba mättaid ja siis kuivatati ära. No siin on siis kalamehel jääpuur ja et sellega puuriti. See on siis nagu kahv olnud rauast. Siin on siis un, mille kala püüti, siia läheb elus sõelt otsa ja siis pannakse vette ja siis alguses on nii pidi ta vees, kui kala tuleb niiviisi otsa, siis keerab ta teispidi ära enda niiviisi. Nagu haug või ahven või ankirjas, mis sinna otsa tuleb. No siin on siis ka teistsugune kahv on veel, see võrgust lihtsalt. No see on siis mõrd. Et kala läheb siit sisse, seal keskel on ka siukene lehtrikujuline ja seal on sees on siis sööt ja kala siis enam välja ei oska saad väikses auks tulla, siis läheb siia nurka ja siis nagu tollaga jääbki sinna siis püsima. Siis siin on västraid mitut sorti, siin on ka teravate otstega ja siis konksud otsas, et kui kala sisse lööd, et enam see kihvad ei lase välja tulla. Siin on siis, võibolla seda on parem näidati lähemalt. Siin on. Et sellest on parem näha, et siin on siuke, et kihvad ja et inimesi ja teravad otsad. Et selle lööd kalale sisse ja siis ei tule ta välja. Siin on vanaisid võtmeid veel.